Ingnam ingnar katengkhengdun ajok inut auto katevar abangphu apran kedam. Koilamati ahavar along tomon herai ketheparpik ajok penang an ahem kanahokdun. Lahorijan along raki ahormu kenepdunlong. Angtan pen kevan aphak-ok ilin 150 anam pensi jorponpon. Kedamtang There niphai 26 ajo porphai 8 malom Dillai Police Station keparlopon NH 36 atovarpi Nahorlangso Mile 6 along ingnam ingnar katengkhengdun ajok inut auto katevar Renthingo Udio pu abangphu adim along amat apran dam nanglo. Alangli arta 45 lapen Duncan Basti Dimapur asor pusi pangthekponlong lapen alangli kevek auto registration amek lake NL 07 F 0357. Labangso along kadokave asai police lapen forest department atum pensi cheparidengponlo. Hanjanglangso pen Egyptian Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Therepo niphai 28 arni porphai 10 malom pen lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar along tomon kethe lapen herai keklo ajok penang an ahemtun nahokdunlo. Sonsi hem asarnung herai klo vangvang klo plinplin si rat atum kesung phonanglo. Non apor keboidet arat atum konat pensi phelang kelongji, koposon pensi sarnung chedip thujima, ajo konatsi kesangji kechoji amat ta mathasung nanglo. Lasi lapuson keboidet mate thang chiputhekthe pin pen kesung kachetong nangkok arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen tongsekot pen kerapon asonte mesenji. Chokihola pen Amirson Terang nangkelo abirta, Malong News. Ladak herai kethepik pen ajok nangli hem kadikdardun ason do ma? Do, ting anta phuak-etlo. Pen ke neli ta han chojordam, pherklum chojordam aphi. Lasi nonsi neli kevang lang, chelang lon ke hem ta avedetlo. Plangni abang ke tomon chap ponplaklo. Anke la-an abang ke herai klo plinplinlo, lapen soki isi akeng ta herai kloponlo. Ante labangso herai kethe ahut ke hem avedet pu an ma? Neli han chojordam. Han chojordam de. Ante labangso ahem keheno pen ajok kethe keding atum aphan kachiningri ason do ma? Do. Neli dak Nilip MDC alongsi neli kerap chohangdunpo pulo. Nelitum ke bang thomvet, neli chor ta ok rengme me akeso dokok pen ajok. Ako neli sopo ta aphrang kachingkoi amat ari chinglokli bang thomvet ta. Lasi nanglitum kethe keding atum aphan nangchiningri. Nangli men koson? Neli men ke Kangbura Ingti. Ingti di. Ante pini la herai keklo pen ajok nangli hem koson son? Neli hem ke ahem ta ihum ave. Ihum ave de do thai masi avelo. Baranda ta avelo. Hala hempi chekrong ta avelo. Ahem ta la ihum avelo. Keni tum ke nangvi ta non teng nangjang pote do thai avelo. Arvi le nangjang chot ta do thai avelo. Anta chetun thai avelo, bi thai ta avelo. Taba hum kaprek do ta kalilo, la ihum avelo. Akeso pen, nangchomuve pen, ke ha hem ta do thai avelo. Kintu ma siksak lo, osomar ta, ven lasi, osomar ta ningri jolo neve ke do thai ta avelo. An kavi chot kalilo, alam. Si nanglitum sar atum nanglang ra. Nelitum aphan abang ke nangrap thek ma, pajat lo phelang ahin abang. Pakecho aphan sita siksak lo. Churi nang ta kalidetlo jo, neli ta neli ri ta keso. Ke osomar ke bang throksi nerkep jo, kecho abang ke dolo. Klem abang ke ave, pule pu data me neli nove si pu. Chongdat bom jo, anke ahem masi do thai avelo. Chongdat bo hapo aphi seta ahem masi do thai avedetlo, phelang ma avedetlo. Phelang me hem ta kalidet, ting hem, pina ke ting ta keban thulo. Anke do thai avedetlo, lasi chiningrilo, lahelo. Ante arve kejang ahut ke osomar atum aphan la herai kero lason dolo ma? Herai ke nangro longledetlo, paleng arum si nelitum ta lut-etlo. Thai kat ma thai avedetlo. Menmen masi phururu mansi ke katong te ong ba hem ta kathai ave ko, ko pulo kat pon ke osomar pen ke kat tong the. Di ong ma basang arum si lut kliplo. Nangro ba nangro-i kedetlo. Setame ahem ha do thai avelo, asarnung abang ke hempi ta avelo, baranda ta avelo. Aphoto ta non nangtum la theklonglo. Pachure ta ilo, thang ta ilo, nelitum hem ke. Adon kaprek chinine ta nelitum hem abang ke li rong chotlo. Lason niyom ne. Ta dak abang ke aphelang tong keban ong pon ne pin do masi thai. There niphai 28 arni raikom asaikhi atum keton kelang kepadopon apor ahut adap porphai 8 apor malom ihum Tata Nexon registration number MN01 AG 1464 agari along pen raki ahormu nepdunlong. Labangso along sop ahom hom 45 lapen kadokave 566 grams aheroin doji pusi pachinipon. Labangso along kacherapdun gari katevar abangphu aphan nep ingnangpon. Sonsi alangli men lake Paokhanlal Manlum, arta 27, son of Jiltong Manlum, RO, Sonjang Village, PS Saikul, District Senapati, Manipur. Labangso kenep ponlong ason do-an sitame SDPO Bokajan lapen OC Dillai ahin pensi langponlo. Hanjanglangso pen Rajiv Shan Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Khatkhati Police Station keparlo Khatkhati lapen Lahorijan adak Gautam Bosti mate NH 39 atovar ari arnivang ta phak-ok kejor thekpon longji. Lapen phak-ok kejor atum labangso aphak-ok local pusi rat atum aphan than pen jorpon bomlo. Bonta me ahokpet abangke UP, Bihar pensi lahai aphak-ok kevanvan lapen lahai aphak Dimapur alongsi pangrumpo prekjam adim along keponpon. Sonsi nonke Karbi Anglong along sitame UP, Bihar pen kevan aphak-ok nangjor tanglo. Lapen isi manghumeme abangke arni kangsam apor pulote Ilin along 1500 anam pensi jorponpon titi. Lasi lapu-an anam kejum pen kejorpon pulote bemar a-ok mate kithitang a-ok tahai lo pusi ongdung arat atum pen chethanpon rintilo. Angtan pen phak kevan o-o ajok rong asor kachepangreng vekvek atum kejor sitame anam long o-edet titi puta ongdung arat atum chethanpon rinti. Karbi Anglong Autonomous Council Veterinary Department atum ta kachelangdun nangji akenangsot do. Atheke lahai aphak-ok kejor atum kithitang a-ok ta jor tahai. Lasi mo laso along pen kopine akeso longlok lapen ingdangdet pulote havar arat atumsi sungpo pusi cheroktok arat atum pen chethanpon rinti. Hanjanglangso pen Rajiv Shan Rongpi nangkelo abirta, Malong News. एक आदमी इधर का है। कहाँ से ला रहे हैं आप? दीमापुर से। दीमापुर से। कहाँ बिक्री करेगा? ये ऑर्डर का है। कहाँ पे बिक्री करता है आप लोग? ये जाएगा आपको दीपू की तरफ। हाँ? दीपू जाएगा। दीपू जाएगा? हाँ। Sarupathar along school amen kelarpon amei kapamanpon. There niphai 28 arni, lakhai 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Saphasing Terang arong along kedo a school amen kelarpon. Sonsi kedamtang ningkan 20 aphrang Tokolangso along kedo bangso school Sejang Model LP English School pusi amen chelonglo. Bonta ihut isi khei angbong charvo sei nangdokok ajok halaso arong arat do-an atum nangberuplo. Lapen puthot Balipathar Dilaujan lakha kethom alongsi nangchington rintilo. Bangso aphi osomar atum lo kacharli aphan kenangsot pu mathaponsi school ahem tame government ahin pen piponthulo. Sonsi pini arni Sejang LP English School pu amen along larsi non puthot Saphasing Terang LP English School pusi amen irponthulo. Bangso amei along aluhi aman pen VDC chairman Selarson Rongpi, arong asar Sar-et Terang, ex teacher Nigam Bora, rong asar Monsing Singnar lapen rong asar Sar Rongpi atum chetongdunsi mei ardi pidun. Hanjanglangso pen Rajiv Shan Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.